Assalamualaikum guys, sahabat Gowes. Hei. Mana Pak? Udah cebol. Lewat mana nih? Lewat mana? Angkat sepeda. Angkat aja. Oh iya, anak muda. yang apa nih tuh macam yang dia ini kan video syuting. ya, baru mantap lah masuk TV aja lah ya kan kayu di satu ya satu bukan kayon ya bajunya kayon Pak Min lemah. kan Pak Min lemah Pak Min jaga cucu dia banyak cucu Pak Min ya cucunya udah bikin susu cucu Pak Min kita bilang juga cucu kan buat susu dia macam-macam. Ini Pak Min, satu tas Pak Min. Oh ini tunjuk lu. Nih. Paris. Nih. Paris. Ini Pak Aris nih. Itu air terjun. Sekali dari sana ambil Pak Cakir. Dari atas sana ambil. Sekali ya. Gelas ini nih. Ada gelas itu. Gelas. Kopi ya, taruhkan kopi. Tuangan kopi. Betul. Dalam Gowes
Min, bagaimana lo Bang Min? Baris, makan selfie baris. Bang Min. Pak Min mana Pak Min? Pak Min. Arang kami kemana? Assalamualaikum bang. Halo. Bang? Ah? Ana sih kau duduk pergi deh. Bawain. Ayo. Lepasan cara lagu. Oke, selamat siang Pak. Kopi kayu. Selamat siang. Bagaimana menurut Bapak Gowes hari ini? Ini hari cukup memuaskan untuk main-main. Kalah yang kemarin. Kemarin nggak ada apa-apanya. Ini tanjakannya gunung berapi. Makan punena, makan punena di kopi. Masruk Nosar namanya ini. Bapak ini aja masih kuat. Masa yang muda-muda udah lemah ya Pak? 63 tahun coba bayangkan. Bodoh. Mana nih yang muda nih? Nah ini. Jeruk kasam. Asam tuh bang. Kayaknya ada lepat nih bang. Oh, lepat nanti tadi. Itu lepat kayu namanya. Oke Pak, bagaimana kabarnya Pak? Luar biasa hari ini. Bagaimana? Tambah yang kemarin tambah semangat ya Pak? Tambah semangat. Asik. Mantap. Ini ada Pak Guru. Salam gue dari Pak Guru. Mana Rian? Sperdi apa kabar? Lepar. Oh tepar. Ini Pak Kayu nih. Ini sang penolong kami. Oke, terima kasih Bang. Gimana Gos kopinya? Mantap. Mantap Gowes. Banyak tuh lagi. Udah, saya sudah kenyang. Ini ada lepatnya, ada lepat. Lepat. Oke, ini kantin kita. Tambah lagi perjalanan kita, Cek. Ini maunya kan keliling kita. Tapi takut kemalaman. Tapi nggak ada Pak Min, nggak semangat, Cek. Amin. Ah. Amin nyari dia kan. Oh, Kayu jangan tuh. Saya ya. nanti. Beng-beng pun kurang kita ya, Pak Haris nggak ada ya. Rasa alasan aja dengan tahun tinggi. Oh, nggak kuat lagi. Di rumah tahun tinggi. Dengkul dan geldok. Apa? Ini lepak nih Pak Min, lepak.